Hoy nos preparamos un guiso de patatas con un variado de setas de las que ya vienen congeladas del súper. Este tipo de alimentos congelados me parece una muy buena opción y además si no quieres hacerlo con setas, pues puedes hacerlo con otras cosas como pueden ser unas alcachofas. Lo primero que haremos será rehogar una cebolla que hemos cortado previamente en un poquito de aceite con un poquito de sal. Le incorporamos unos dientes de ajo laminados, yo en este caso he puesto 4, una cucharadita de pimentón dulce, un poco de tomate frito y un poquito de vino blanco. Le damos unos minutos para que reduzca el alcohol y vamos a incorporar nuestra seta. En este caso voy a utilizar una bolsa entera de setas, es para 4 personas lo que estoy haciendo, pero voy a utilizar esta receta como guarnición o como primer plato. Si fuera como plato único, haría un poquito más de cantidad. De patatas, como veis, no son muy grandes, son pequeñas, he puesto 5 patatas. Pasados unos minutos vamos a incorporarlas a nuestras setas y lo cubriremos de agua. Yo le he puesto ya caliente y he rectificado un poco de sal. Lo voy a tapar y lo voy a dejar a cocción media. Si luego necesitáis rectificar un poco más de agua, le ponéis más. En unos 15-20 minutos tendríamos las patatas, depende del corte que le hayáis hecho. Le ponemos un poco de perejil picado por encima y ya lo podemos servir. Espero que os haya gustado la receta. Si os animáis a hacerla ya me vais contando. También os animo a que me dejéis un like y os suscribáis al canal. Y como siempre queda lo más importante, disfrutarlo.